გომორძგუა, მა ლადო ცხაკაია ვორექ დო თქვა კოლხურ პოდკასტიშ ურშქილეთ. ხელა დო კაობა, მა ლადო ცხაკაია ვორექ დო თქვა კოლხური პოდკასტი იურჯამთ. თე დღალეფს ბრელ სიჩიებდეს საქორთუოშ პრეზიდენტშე, ნამუქუთ თქუ ჩქინობურა ნინეფს ჩქინ ქიანას აკადემიურ აკან ოკო უღუდან დო სკოლეფს საგურაფალო ოკორდასია ართ-ართ დისციპლინათია. ჰამ დღალეფე ოქურთურაში პრეზიდენტიში ნოთქვამეშენ დიდო ისინაფე. პრეზიდენტი შქუნობურა ნენაფე აკადემიკური სვად ვაჭირან დო მექტეფე დოლოხე, წოფულაფე დოლოხე, გოშქიღონი ართ დისციპლინი ორთუკო დიჭისია თქუ. ინიციატივა ჯგირი რე, მარა ართ მუდგარენ ქითქუას ოკო. ჩქინ ქიანას ლაზეფ ხოლო რენა, მარგალურ დო შონურ თქუესუნ თექ, მარგალურ თქუესუნ თექ ლაზურიშ გოჭყოლიდაფა სქვამ საქვარ ვარე. ინიციატივი მსქვა ონ, მარა ლაზეფეთი მიონურან შქუ ქიანაშქუნი დოლოხე. მარგალური დო შონურიშენი ისინაფე ისვა, მარგალურიშენი ისინაფე ისვა, ლაზურიში გოჭონდრინუ ლაზურიშენი მუთინა ვარ ითქუ, მსქვა დულია ვარონ. პრეზიდენტიშ ნარაგადაშ გეშა მარგალურ ნინაშ მოჸოროფე კათაქ მარგალურ, ლაზურ დო შონურშა ხუჯიშ მიოჩამალ პეტიცია დოჭარეს დო ინტერნეტის ქიგედვეს. პრეზიდენტი ჰასტერი არ მუთხა თქუსი, მარგალური ნენა აჸოროფე ამფე მარგალურ, ლაზური დო შონურიში მხუჯი მეჩამუშენი ართ ონლაინ პეტიციონი დონჭარე დო ინტერნეტი გოჭედვე. ჩქი თე პეტიციაშ მაჭარალს გია ჯიჭონაიას თე თემატიკაშ მუკე-მუკე ნამთინე კითხალა ქოფკითხით დო მუშ მეგამაფებს თე პოდკასტით ქიმეფჩქილუანთ. შქუ პეტიციონიში მანჭარალე გია ჯიჭონაია ჰამ თემატიკიში ჯინდო დოვუჭითხით დო ჯევაბეფე მუში თუდე ვიშქირთ. გიაშე ხოლო ქოფთქუათ, გია რე მარგალურ ნინაშა ჭარილ სონეტეფიშ დო რობაეფიშ ავტორ, მუშ ნაჭარეფ გინოთანგილ დო გიშაშკუმალი რე შხვადოშხვა ნინეფშა. გია მარგალური ნენათენ ჭარილი სონეტაფე დო რობაეფეში ავტორი ონ, ნანჭარუ ლექსეფე მუში ჩქვადოჩქვა ნენათე გამიშქვინუ დორტუ. გომორძგუა თქვანი, გია. ჩხე თემატიკა რე მტუცა თემატიკი ონ დო შქუთი მციქა-მციქა, ჭიჭე-ჭიჭე ჰამ თემატიკიში ჯინდო ვისინაფათ, მუ რე თე პეტიციაშ ჭარილ დო მუშ მეჭირინაფას გორუნთ, ჰამ პეტიციონი მუ ონ დო მუ გორუნთ შენი დომიწვით. გომორძგუა თქვანი. 2021 წანაშ 14 პირელს, ქორთული ნანაშ ნინაშ დღას, მთელ ქიანა ქიმირჩქილუ საქორთუოშ პრეზიდენტიშ ზიტყვა, სოდეთ ვასურბადონ პრეზიდენტ შხვა მუდგარენეფწკუმა ართო გურიშ ჭუას გუმოხანტუნს თიშე, ნამდა საქორთუოსია მარგალურ დო შონურ ნინეფია მანგარ გლახა დღას გერენანია დო იჩაგრებნანია დო ჩქივა მოშკურნანია ართიან ქორთულ ნინაშ ერსხუალა ბორჯისია ათე ნინეფიშ როლიშ ჩიებაშენია. ჩქი დობჭარით პეტიცია დო თით ქიმეფჩით გამა ოსურბატონ პრეზიდენტიშ. თენა რე ჩქინ მოთხუალა. ჩქინ პეტიციას პრეზიდენტიშა ხაზ გოსუმალი რე თის, ნამდა 21 უკუნს საქორთუოშ სახელმწიფოს მანგარ გლახა დღას გერე მარგალურ, ლაზურ დო შონურ ნინეფი დო ონჭუაფალი რე თინეფიშ მოხვარა. ონდო ხეს ვაშმოღურუნა თე ნინეფქი. ჩქინ ქიანას ვარე ართი თენეფიშ ხუჯიშ მიმაჩამალ დოკუმენტი დო თე ავტოქტონ მახორუეფიშ ნინეფი კოს ვაინტერეს დო მაღურუ დო მადინაფ შარას გერე. ვაინტერეს, მუშენდა მარგალურ, ლაზურ დო შონურ ნინემს ვაუღ სტატუს დო თეშე გიშულირს ვაუღ მუთუნ პერსპექტივა, ვაუღ მუთუნ ინსტიტუციონალურ ხუჯიშ დუმაკინე დოკუმენტი. დო ჰა ერზგითო, ფანიემს სკუალემს ვაურაგადუნა მარგალურო, ლაზურო დო შონურო დო ოკო 53 წანა თე ნინემქ დოღურასი. თეშით იუნესკოშ მაღურუ ნინეფიშ რანწკაშა ენუჭარ თე ნინეფი დო ფთხულენთ მოხვარას. ოკო დიგორას პრობლემას გინმაჭკირალ შარაქ, მუჭოთ ოსურბატონ პრეზიდენტიშ ზიტყვა ხვალე ჯგირ ზალამა ვადოსკიდას ოკო დო მარგალურ, ლაზურ დო შონურ ნინემქ ბაღეფშა დო ოგურაფუეფშა გემშეღან ოკო. მუზმათ ჭყანიერ რე ონლაინ პეტიცია თექ, სოდეთ მარგალურს ოფიციალურო მუჭო ნინას ვაჩინებულენან, მარგალური მუთი სტატუს ვარ უღუნ, ონლაინ პეტიციონი მუ მენჯელი უღურტასენ, თქვა მუჭო გაზირან? მუდგარენქ ოკო დითირას, 100, 1000 თე მარგალურ ნინაშ ღურაშ ამბეშ გაგინძორება მუთუნფერო ვეშილებე ღორონთიშე მერჩქინელ დოღურასი. ჩქი მუმა თქუენა ღორონთიშა მუჟამსით ქაწუდირთუთ დო მიწინა, მუშენ ჸვილია ჩქი მინარჩქინა ნინა. მარა ბრელს ვართ ღორონთიშ წანს ამდღა დო ვართ კოჩიშ. თენა არძას მოხუნა დო ჩქინ ჭუმენერ დღას ოხუ. მა ათე თიშ რაგად მოკო, ნამდა მუ შემლებუნა ჩქი მივეხვარათ მოღურუ მარგალურ ნინას. არძაქ ჩქი ჩქინ ძალათ მივეხვარათ ოკო. დო მა გოწოს გუმათუთას უაკეთ ფეისბუქ ხასლა. კათელი მარგალურ ონჯუაშ ოგურაფუ, ნამუში თარ ღანკი რე დონთხაფილ ნინაშ, ნანაშ ნინაშ კუჩხიშ წიმორინაფა. წიმოდგინა. ათეცალი დინდარ ნინაშ, 1100 წანერ ნინაქ მუშენ ოკო აშმოღურან ხეს? გოფაფჩათ თემატიკა, გაკიკოროფ თე ხეშმოჭარუეფქ, გევენჯო მუს ორთუთ პეტიციაშ ავტორეფ, სოთხა შილია დო 520 ორთუ ხე ქონანჭარანენია დო უკაჩხე მუ იქუმთ. ოსურბატონ პრეზიდენტიშ ძალამქ, ძალამო ქუდოსქიდუ და ჩქი მი ვაუნუთ ჩქინ საქვარს. ეჯო მართა უკუნ რე, მართალო დო ვარ. ქუაშ ბორჯის ვავორეთ დო შკა უკუნემს თაშ ნამდა იმენდით ვორეთ. თქვა ზუგიდის კულტურაშ სფეროს ხანდენთ, კულტურიში სფერო იჩალიშამთ ზუგდიდი თქვა. მუ სიტუაცია რე მარგალურ ნინათ კულტურულ აქტივობეფწკუმა ზუგიდს დო სამარგალოს? ქო, მა ზუგიდს ფხანდე, მუზეუმს მუფშენ. ასე თაქ მუ რე და, წამო წანაშა ართიშა, 28 მესის, ირ წანას ვორთუთ მარგალურ ნინაშ დღას დო თექ იფშაყარუთ ნანაშ ნინაშ მოჸოროფეფ. ენა ვაკეთინე ჟირ წანა რე, მუშენდა ათე პანდემია მეცილეს მანგარო. ჟირ წანა წოხლე იჸუ მარგალურ ლერსიშ ონჯუაქ ხოლო, სოდე გიშართეს მარგალ ჭარუემქ დო პოეტემქ. დო მეტ შხვა საფარსაკო მუთუნ ვექიმინუაფუდიო. მა პეტიციაშე მუშ კითხირ მოკოდუნ, ქიპკითხ. პეტისიონიშენი ოჭითხონეფე ნამი მიღურტუ, დოვიჭითხი. მუთიში ოთქვალო გორუნთნა, დომიწვით, ვარდნა ამდღა დოვოჩოდინათ. ირფელ ჯგირს გიზალანთ, მანგარ ჯგირ საქვარშა მეიკიდუნა ხე. ართ ჯინჯ უღუნ ფერი ლაზ მარგალურ ნინაშ კინი დაახოლება. მიპკითხა ჩქინ ლაზ ჯიმალემს, ჩქი ართ ჯინჯ მიღუნა, ფერ მერქა ვარე ჩქი მარგალემს ჩქინ ლაზ და დო ჯიმალეფი ვაფშუდანინ. ირიათო წიმიულას დო წიმოძინას უზალან ჩქინ ლაზონას დო მარგალონას. გეხარით, დიდი მარდი, ცაშა ეხტით. ამდღა ჩქინობურა ნინეფიშ ხუჯიშ მიმაჩამალ პეტიციაშ ავტორწკუმა, გია ჯიჭონაიაწკუმა ბრაგადანდით. მორჩქილაფაშენ მარდი, ანწიან პოდკასტის ხოლო აქ იპკათათ. შქუნობურა ნენაფეში ხუჯი მეჩამუ ონლაინ პეტისიონიში ავტორიშ შკალა, გია ჯიჭონაიაშ შკალა ვისინაფით ამდღა. მე მიუჯით შენი მარდი, ცაშა ეხტით, ნამ ულუნ პოდკასტი ხოლო ოკო ვიკათათ.